Iesu. Crediw na fy niw dad sanctau, crediw na fy niw y mab, crediw na fy niw yr ysbryd, fy niw sy'n drianu, crediw na fy yr atgyfodiad, fe godaf gyda. Gwelai Satan fach yn serio, gwelais ddiwch byd yn ildio, ond dwy'r na ach a fi fydd ei esbonio, fy enw lawr yn llafur y nefoedd. Rydw i rwyf yn i'w rhyfeddol, nerth yr atgyfodiad yno, ond dwy'r na ag a fi fydd ei esbonio, fy enw lawr yn llafur y nefoedd. Fy mawl sy'n eiddoi ti bydd byddoedd, a dyma yw fy stori o farw fyw. Dyras newidiodd bopeth, fe dystia fi, trwy Iesu Grist y cyfiawn, fe brynwyd i. A dyma yw fy stori, a dyma yw fy stori. Dewch yn hyd nawr bawb o'r teulu, wedi'ch golchi'n lan a'ch prynu. Genwch nawr i'r tad yma badw yr ysbryd, ein Duw gyflawn na ei fwriadau. Ein Duw gyflawn na ei fwriadau. A dyma yw fy stori o farw fyw. Dyras newidiodd bopeth, fe dystia fi, trwy Iesu Grist y cyfiawn, fe prynwyd i. A dyma yw fy stori, a dyma yw fy stori.
chwiliais drwy'r byd. Doedd dim yn bodlon ni, canmoliaeth dyn, trysorau'r byd. Mae'r cwbl mor wag, yna cyffyrddais fi. Iachau fy mlwyfau dyfnion, rhoi gobaith a chan, rhoi nghalon ar dan, drwy'r gariad di. A does dim byd sy'n well na gwyt ti, na does dim byd sy'n well na gwyt ti, a doedd dim byd, dim byd sy'n well na gwyt ti. Sgen i ddim ond ddangos fy ngwendir a methiannau i gyd, a weli yn glir, ond ti dal i mi'n ffrind. Achos dyw y mynyddoedd ydy dyw y dyffrynnoedd, a does dim un man ar trigaredd a gras o hadw yn sac. A does dim byd sy'n well na gwyt ti, na does dim byd sy'n well na gwyt ti, a doedd dim byd, dim byd sy'n well na gwyt ti. A does dim byd sy'n well na gwyt ti, na does dim byd sy'n well na gwyt ti, a doedd dim byd, dim byd sy'n well na gwyt ti. Ti'n troi ngalar yn dawsio, ti'n rhoi mawl yn lle lludw, ti'n troi cwilydd yn obaith, dim ond ti sy'n gallu gwneud. Ti'n troi ngalar yn dawsio, ti'n rhoi mawl yn lle lludw, ti'n troi cwilydd yn obaith, dim ond ti sy'n gallu gwneud. Ti'n troi beddau yn erfi, ti'n troi esgyrn yn fyddyd, ti'n troi moroedd yn brifyr, dim ond ti sy'n gallu gwneud. Ti'n troi beddau yn erfi, ti'n troi esgyrn yn fyddyd, ti'n troi moroedd yn brifyr, dim ond ti sy'n gallu gwneud, dim ond ti sy'n gallu gwneud. A does dim byd sy'n well na gwyt ti, na does dim byd sy'n well na gwyt ti, ar doedd dim byd.
Hello, hello. Helo! Oh, slow clap. Come on. Slow clap to the stage. Dyma'r noson olaf, dyn ni moyn raise the roof fan hyn heno. Dwi'n Come on, methu clap cau'r peth. mawr. Methu cael peth. Diolch, diolch. Actually, na, mae bach yn dris noson olaf, ydi? Endrest, dwi'n gutted bod ni'n gorffen. Megis Seren Wyb. Good reference. Ti'n... Na. GCSE Cymraeg. GCSE? O, mae rhai ohonyn ni ddim wedi wneud GCSE Cymraeg yn ymffodus. Shout out i'r dysgwrs i gyd. Yes! Woo! Come on. Da. Shmai, chi gyd yn okay? Unrhyw un wedi cael hif yn ia lawr ar y prom heddi? Da iawn. Brave in the elements, heroes. Be ti wedi bod yn neud heddi, Steph? Wel, nes i mynd i'r castell am 5 munud. Nice. A wedyn nath y glaw dod. O, A nes i siomedig. rhedeg i'r car, nath ni gwrando i storybook yn y car. Da. Tra bod ni'n aros i gwyl cyrraedd y caffi, ac os ydych chi byth di aros am gwyl Jeffs, am unrhyw beth yn eich bywyd. Ydy Gwyl Jeffs yma? O, dyn ni... Arawn dal yn aros. A dyn ni dal yn disgwyl i Gwyl cyrraedd heno, so... Ie. Mae'n Shame. trws nesaf, dwi'n meddwl. O, da iawn, Ie. Gwyl. Sorry, good parent. Diwrnod da. Da iawn. So ni wedi cael cwpl o ddyddiau anhygoel gyda'n gilydd. Ni wedi clywed neithiwr am sut mae Iesu yn fyw a mae hwn yn newid pob peth. A bod yma wnaethon ni glywed am sut mae Duw yn ein caru ni a mae hwn yn newid pob peth heno. A dyn ni'n in for a proper treat heno gyda Johnny Tom. Woo? Da. So ni Wedi cyrraedd. really yn edrych ymlaen at glywed gan Jonathan Thomas. Sorry, pawb. Parchus. Parchus. Y Parchus Reverend, parchedig Jonathan Thomas. Good redemption. Good moments redemption. fan, Da. Once again, if you need translation, please see Arwell. If you need a headset to follow, the rest of the evening is going to be in Welsh. Yeah, clap i Arwell. Pam ddim. Diolch Arwell. Da di Arwel. Diolch am gwasanaethu ni mor dda. Yeah, dros y diwrnod definitely. diwetha. Definitely. Ai. So be oedd highlights ti, Seth? Highlight fi, dwi'n meddwl. Seamless link. Dwi'n meddwl. Just bod wrth y môr gyda rhai o hoff pobl fi yn y byd. So, just bod yma yn Llanw eto. Mae'n teimlo fel bod wedi bod am byth ers o'n i hefo'n gilydd. Ond mae just gweld ein gilydd eto just i bod mor dda ag lleoliad mor berffaith yma yn Aberystwyth wrth y môr. Amazing. Mae wedi bod yn dda. Be am ti, Lewis? Amazing. I fi, dwi'n meddwl, wel, roedd Martin yma, bore yma yn just anhygoel. I fi sydd ddim wedi cael y profiad o dyfu lan yn gwylio fe, roedd yn experience epic. O, dyna ti, hi! O'n i'n hollol Star Trek yn cwrdd fe bore yma, yn ffeind y mas oedd yn famous. So, yeah. So, roedd hwn yn epic. Ond just, i fi, fi'n mynd i eglwys Saesneg, so mae just yn neud rhywbeth i fi just i addoli yn y Gymraeg a just yn neud rhywbeth yn fy NID. A fi'n siŵr mae pobl yma falle sy'n mynd i eglwys i Saesneg hefyd. A mae just yn neud rhywbeth special yn ein calonau ni ac yn ein enaid ni sy'n just yn, does dim byd fel yna. Lewis, mae wedi bod mor dda cael ti yma hefo ni. Diolch. Yn falch bod ti wedi dod. Diolch am cael fi. Ac actually, ar ôl gweld Martin bore yma, fi'n teimlo permission i wisgo shorts a t-shirt yno. Yeah, Ar ôl gweld y Cris. A ni fel, gallech chi gwisgo unrhyw beth ar y llwyfan i'n Llanw. A nawr fi'n rhy boeth yn gwisgo siwmper yma. Well dressed, da iawn Lewis. Ieuenctid, gobeithio chi wedi joio hefyd hefo y Siones yn y ffrant a'r tîm draw fan'na. Byddwch chi'n mynd allan ar ôl yr addoliad i cael bach mwy o Foursquare, probably. Yeah. Clap mawr i Sean Squared. Da iawn chi. So, dyn ni'n mynd i glywed... Pam ti'n chwerthin arno fi? Just y ddau. Na, dwi'n chwerthin arno nhw. Dream team, what a combo. So, dyn ni yn Llanw yn really excited am sut mae Duw ar waith ledled Cymru ac mae stwff newydd yn digwydd a so dyn ni eisiau clywed am beth sy'n digwydd yn 2 le yng Nghymru. So, fi'n mynd i wahodda Joseph lan i ddechrau. Heb chwaer hyfryd fi, Lydia. Ond dyma Joseph Rhys. So, ni eisiau clywed am beth sy'n digwydd yn dy fywyd di. So, ti di symud i Flaena. Sy'n drist i fi, achos dych chi ddim yn byw lawr yn y dre nawr. Yn y de. Ond sy'n amazing. So, ni eisiau clywed beth sy'n digwydd,
pam chi wedi symud, pam mae Lids yn dysgu Cymraeg, beth sy'n digwydd yn bywyd chi. Amazing, diolch. Wel, noswaith dda, Llanw? Ei, mae'n braf cael bod nôl. Ond bach yn gytid bod fi'n replaced these days efo Lewis Franks. Upgrade, in the name of diversity. Di fi a Steph, da ni actually byth yn cael bod on stage o'r gilydd yn mwy, da ni bach yn gytid, ond mae'n iawn, mate, mae'n iawn, ia. Sorry, o hwnna ddim amdan Blaenau o gwbl. Dim yn gwybod. Da ni di, symud i Blaenau Ffestiniog as of 7 days, okay? So very, very recent. Da ni di cael, ti'n aros chydig bach amser, ond aros i'r builders cael dod fewn a neud chydig bach o waith ar y lle. Pam symud o Gaerdydd, lle oedden ni wrth i'n bodde, not gonna lie, oedden ni'n byw yn Riverside, lle oedd jyst pob dim ar eich step yn drws chi, oedd o'n amazing, fel, sy'n mynd i'r bai, oedd y bai yno, sy'n mynd i'r dre, 24-hour gyms, pob dim. So, dyna lle oedden ni, a dyna lle mae Lids yn dod o. Nes i'n trio sbio arna chdi fanna, nes i really ddim. So pam wneud y move, achos, mae'n actually cwestiwn mae lot o'r boys rugby yn Blaenau wedi bod yn gofyn i fi hefyd, achos diolch really cweit yn neud synwyr i lot o'n nhw eto. Ond, i fi dwi'n meddwl yn bersonol, i rhain o chi sy'n nabod fi dros y blynyddoedd, mae'r angerdd yna, yr teimlad yna o fwrdwn drost, nwedig Gogledd Cymru, a yr sawl le sydd yna sydd efo angen amdan gwaith newydd i ddechrau yna. A mae hwnna wedi bod yn rhywbeth really, ers yn 18 yn darllen, dwi'n cofio fy hun, Effesiau 2, a bron iawn, kind of, pwysa a kind of wonder rhyfeddod yr Efengil yn haro fi unwaith eto o dymder gras y cariad Duw, ond eto wedyn yng nghalon ni'n torri yn meddwl amdan adre. Yn meddwl amdan ffrindiau fi, pobl, gymaint o bobl sydd yna, sydd heb syniad amdan y gwahoddiad yma sydd yn ei gyd i ddod i nabod Iesu Grist i ffeindio bywyd ynddo fo. A so i fi, mae hwnna wedi bod yn llosgi yn nghalon ni ers blynyddoedd, really, ond heb lle. A so, dwi'n bod yn siarad efo Lids dros y blynyddoedd, it was almost in the kind of marriage vows. Rhyw ddiwrnod da ni yn mynd fyny. Dwi'n yn gwybod lle da ni'n mynd fyny, ond mi fyddwn ni'n mynd fyny. Ac actually, foment eitha arbennig ar ei Lydia cael, ar ei really newid pob dim iddyn ni, pan oedden ni actually ar gwefan Cymru gyfan, Wales-wide, oedden involved, yn just hybu gwaith newydd a eglwysi wedi cael ei plannu mewn ardaloedd anghenus yng Nghymru. A o'n i'n darllen yr gweddi yma am Blaenau. A diolch iawn i fi jyst darllen allan i bawb. Achos hwn ar i jyst cydio, calon Lydia fwy na dim. So na i jyst darllen yr gweddi yma. Dwi'n licio meddwl mai David Ollerton nath sgwennu'r gweddi yma. Dwi'n yn siŵr os mai fo nath, ond dwi'n gwybod mi oedd o yn sôn amdan, yn gweddio dros Blaenau Ffestiniog pob un diwrnod ac yn pestro sawl gweinidog ifanc sydd heb di mynd i Blaenau a troi allan ni sydd yn mynd. Ond dyma'r gweddi. Blaenau Ffestiniog yn enwog am y rheilffordd stêm lleol a hanes y mwyn gloddio llechi yn y dre. Yn awr, gan ddibynnu'n bennaf ar dwristiaeth mae'r dref yn un Gymraeg ei iaith gan amlaf a lefel uchel o ddiweithra. Mae iselder a dibyniaeth yn gyffredin ymlith y pobl lleol. Os gwelwch yn dda, gweddiwch dros Blaenau Ffestiniog ar ardal gyfagos, yn arbennig y gwaith efengylu trwy'r Gymraeg. Gweddiwch y bydd yr arglwydd yn galw Cristnogion i'r ardal i fyw, i weithio, i weinidogaethu ac i dystio i fawredd Duw a gwirionedd, gogoniant a gobaith efengyl Crist. Wrth darllen hwnna, nath Lydia jyst troi ato fi, dwi'n mond yn gallu disgrifio fel moment yr ysbryd glân, really. Merch o Gaerdydd, sydd yn dysgu Cymraeg yn teimlo flip, as in, fanna da ni gofyn mynd. Fanna da ni gofyn mynd i fyw, fanna da ni gofyn mynd i weithio, fanna da ni gofyn mynd i rannu amdan yn union hynna mawredd Duw a gogoniant yr Efengyl. A so dyna da ni wedi wneud. Dyna da chi wedi wneud. Jos, mae'n anhygoel clywed stori chi a ffydd chi yn ddim just aros yn y moment yna, ond fel nath Stuart dangos i ni neithio'r camu off y llwyfan a camu mewn i be mae Duw yn galw chi. Gai sôn am un thing amazing arall, okay? Ar ôl hynna, ar ei fi a Lids, oedden ni'n teimlo hwnna'n ein calon ni yn gryf, a hyn oedd yn planio ymweld a Blaenau'n hynna'n just i weddio,
be gen i ddim syniad oedd, ar y traeth, yn mynd am dro efo ni, dwi'n bod, diwrnod yn y haf, Siôn a Meg yna, a dwi'n cofio gofyn i Siôn a jyst deud, Siôn, gwom, be mae'r 5 mlynedd nesaf mae'n edrych fel i chi? Lle ydych chi'n mynd, ydych chi wrth eich boddau yn Caersalem, Caernarfon, be sy'n mynd ymlaen yma yma? A Siôn jyst yn deud, wel, da ni'n gweddio, a da ni'n teimlo Duw yn rhoi tref arbennig ar ein coloni, da ni'n methu rili egluro fo. A rydw i a Lids kind of sbio ar ein gilydd fel, pa tref di hwnna, gwom, jyst deitha ni. A Siôn dweud, wel, actually, da ni'n gweddio am Blaena, a da ni'n ffeindio Blaena'n dod fyny tro ar ôl tro yn ein gweddio ni. A so, allech chi ddychmygu, that was the moment i ni, lle da ni fel, OK, da ni angen actually rhannu efo rhywun be mae Duw wedi bod yn deitha ni. A rhannu efo Siôn a Meg a Flip, maen nhw jyst i dweud, iawn, let's do this, da ni'n mynd hefo'n gilydd. A ie, da ni'n like, methu cael tîm gwell, really. So. Mae'n anhygoel. Jos, mae'n dyddiau cynnar, ond jyst eisiau chi rhannu efo ni sut gallwn ni fod yn helpu, sut gallwn ni gweddio drosto chi, sut gallwn ni cefnogi chi yn y dyddiau cynnar yma. Ac jyst cyn i ti rhannu, nath rhywun gofyn hyn i fi yn Llanw 3 mlynedd yn ôl, a cyn i fi wneud hyn ac yn ddi-arwybod i fi, oedd rhywun di wneud deal hefo'i gwraig. Os mae rhywun yn cael ar y stage a deud, symud i Gorllewin Cymru, na i fynd. Ac blynyddoedd yn ddiweddarach, mae Tim a Sian fan hyn yn ffynon hefo ni. Yes. So, Jos, sut dyn ni'n gallu gweddio dros chi, sut dyn ni'n gallu cefnogi chi yn ymarferol yn y dyddiau cynnar yma? Sa rhyw Tim a Sian yn ffantastig i ni hefyd, actually. As you can probably tell, we could do with a Tim and Sian. A Tim and Sian. Wel, dwi'n meddwl, mae just bethau really immediate, da ni angen gweddi amdan. Sa gweddi just dros ti i Siôn a Meg i ddechrau ffwrdd efo'i yn amazing. Mae hwnna wedi bod chydig bach o struggle so far. Mae hwnna rhywbeth just ddim cweit yn agor o drws ar hyn o bryd yn fanna. So just gweddi dros hynna fod Duw yn agor drws. Dwi'n meddwl, gweddi dros Lydia, fel ni sôn, mae'n massive move. Wel, hyd yn oed i Cymru Cymraeg a'r boys yn y clwb rygbi, dyn nhw ddim cweit yn deall pam da ni'n gwneud y move yma. A felly i merch o Gaerdydd sy'n dysgu'r iaith y pob dim ac yn dysgu really y diwylliant, a mae Blaena'n lle unigryw. A da ni'n caru'r lle. A dwi wedi bod yn gweithio yna ers mis Tachwedd yn yr ysgol. Dwi'n absolutely lyfio'r ardal. Mae'r pobl yn unigryw ond mewn ffordd anhygoel. Ond, mae yna diwylliant, mae yna pob dim. So, just gweddiwch dros Lids a bod hi yn, dres yn agor i iddi hi tyfu perthynas a pobl lleol yn fanna. Dwi'n meddwl just fod Duw yn ein arwain ni. Da ni wedi deud, da ni eisiau gadael i'r lle siapio y gwaith da ni'n neud. A dwi'n meddwl fel oedd y gweddi na'n sôn, mae'r angen sydd yna yn ysbrydol, mae'r angen sydd yna yn gymdeithasol mor amlwg. Mae gweithio yn yr ysgol di chwythu fi ffwrdd rili hefo'r angen ar cefndiroedd bregus mae llawer o'r pobl ifanc yma'n tyfu fyny ynddo. A so just bod Duw yn arwain ni, bod ni'n gallu adeiladu perthynas da'r pobl lleol, y gwaith sy'n mynd ymlaen yn bresennol, a fod yna eglwys newydd yn cael ei blannu sydd yn ffynnu yn y Gymraeg. So hynna, Flip, a dwi'n gwybod yn barod mae yna pobl di deud, da ni isio cefnogi chi. Dwi wedi dechrau, jyst i anfon un allan o'n gobeithio wneud un arall yn fian, jyst llythyr gweddi bach iddyn ni, a bod ni'n cael pobl yn gweddio, pobl yn barod i roi pa mae'r amser yn dod. A Tim and Sian, where are you? Da ni angen pobl i brofi'r galwad. Fi'n gwybod mae Blaena'n lle mae'r galwad na'i gael, ond significant i ni, jyst Iesu'n deud y Matthew 5, ni ydi halen y ddeiar. A'r galw yna, da ni mond yn gallu bod pwy ydyn ni pan da ni in it. Da ni i halen gweithio, mae gofod bod yn y cig i ddod a daioni ac i gadw pethau. Felly, da ni gofod bod yna yn byw, yn gweithio, yn tystio. A felly, os oes yna pobl isio dod a byw yna hefo ni i weld, Blaena, literally, yr tref yna ar fryn yn dod yn ddinas wedi o leio. Sy'n gret. Jos, mae ffydd chi yn ysbrydoliaeth. Diolch gymaint am rhannu. Dyn ni am gweddio dros chi mewn munud bach, ond chdi cymryd set, ond ni'n mynd i gwahodd cwpl o bobl eraill i fyny, Ron. Clap i Jos, diolch. Fab.
Mae'n anogaeth mawr I glywed am beth sydd yn digwydd yng Nghymru ac am waith newydd ydy, a dyn ni'n mynd I wahodd lan Cynan a Rach I siarad am angor. Iawn, guys? Hello, Hello, hello. Shwmai? Shwmai. Lush. So, o'r gogledd, lawr i'r de. Amazing. So, Rach, sut mae pethau'n mynd? Dyn ni wedi bod trwy gyfnod clo, mae wedi bod yn ddwy flynedd anodd a slightly crazy. So, beth sy'n digwydd gyda angor ar hyn o bryd? Beth chi wedi bod yn neud a sut mae pethau'n mynd? Yeah. Wel, na I esbonio'n fras be ydy angor. Mae angor yn, mae criw ohono ni yn byw yn Grangetown, yn ne Caerdydd, am ryw 6 mlynedd nawr, a mae Jeff wedi bod yna ryw 5 mlynedd, a ni'n aelodau yn Ebenezer yn Gaerdydd, ond yn byw yn y de, a jyst wedi teimlo jyst bod angen gweddio dros yr ardal. So, ni wedi bod yn cwrdd fel criw I weddio'r nos Sul yn tai yn gilydd am ryw blwyddyn a hanner, jyst y gweddio dros yr ardal leol, am ein cymdogion ni, ein ffrindiau ni, a wedyn, actually, mis cyn y cyfnod clo, nathon ni cwrdd yn y cnawd am y tro cyntaf, mewn caffi, gafon ni cyfarfod cyntaf ni. So ti'n gofyn sut oedd pethau ers y cyfnod clo, wedyn oedd popeth mynd I stop I ni am ychydig bach. Ond wedyn, ers y cyfnod clo, ni wedi bod yn cwrdd mewn caffi yn Grangetown, fel wneud oedfa deulu bob oed, ni'n cwrdd bob yn ail dydd Sul, a mae pethau wedi bod yn mynd yn dda. Mae Duw wedi bod yn bendithio ni, wedi bod yn danfon pobl at ni, a ni wedi just gweld fys dechrau a profi cymuned yn yr ardal lle ni'n byw yn Grangetown. Awesome. Cynan, neu di rannu rhyw stori bach I ni, anogaeth gyda ni, am beth sy'n digwydd yn angor? Ie, bendant. Wel, nath angor Grangetown cychwyn oherwydd nath Ebenezer trefnu cwpl o fel one-off events yn Grangetown. Ar un mwyaf falle oedd nos yn Gyrolau yn Lufkin, a oedd y caffi yn ampact efo Cymru Cymraeg oedd yn byw yn Grangetown. A nath yna roi glimps I ni o falle be gall eglwys Gymraeg yn Grangetown edrych fel. A'r anogaeth mwyaf I ni fel criw yw gweld pobl oedd yn y nos yn Gyrolau yna fel 3 mlynedd yn ôl, nawr yn dod bob yn ail wythnos I cyfarfodydd Lufkin. Gweld y teuluoedd yna, ni'n gweddio dros, yn dod yn gyson. A'r anogaeth yw gweld cymuned angor yn tyfu o wythnos I wythnos, gweld gwynebau newydd. Mae un stori lyflu oedd bod criw cynllun Derwen di dod lawr I cynnal taith gerdded gweddi rownd Grangetown gyda ni. A wnaethon ni weddio dros y strydoedd, dros y tai, y canolfannau, a wnaethon ni weddio y byswn ni'n gweld gwynebau newydd yn dod y bod diwrnod wedyn ni. A wnaethon ni weld 5 gwyneb newydd yn dod y diwrnod wedyn ni. A just o wythnos I wythnos, ni just yn gweld Duw yn ein bedithio ni, ni'n gweld y gymuned yn tyfu, cymuned angor yn tyfu, perthnasau newydd yn cael ei greu, ffrindiau newydd yn cael ei greu, a just gweld y cariad sydd yn rhan o angor Grangetown, sydd yn graidd I angor Grangetown, a just gweld hwnna yn blaguro. Mae'n hyfryd. Hwna mor wych I glywed. Just cael gweld o bell beth sydd wedi bod yn digwydd. Ni just mor thrilled am y teulu yma o Ffydd sydd yn tyfu yn Grangetown. Ac yn diolch I chi ag Jeffs a gweddill y criw am wneud hynny. Ond ni'n gwybod mae dechrau teulu a dechrau cymuned yn gwaith anodd a heriol ac yn enwedig dros y blynyddoedd diwetha. Be ydy peth o'r her neu ydych chi wedi profi dros y cwpl o flynyddoedd diwetha? Dwi'n meddwl, yr her mwyaf ddiweddar I ni oedd, so ni wedi bod yn sôn am Lufkin, sef y caffi ni'n cwrdd, nath gau yn annisgwyl ac yn sydyn mis Ionawr fel nifer o busnesau yn efen sgil Covid. Felly, oedd hwnna'n her I ni, achos mae Grangetown, os chi ddim yn gyfarwydd fe, yn lle aml ddiwylliannol, ac mae'n bryn o ardaloedd digon mawr I bobl cwrdd, neu dyn nhw ddim wastad yn gadael I grwpiau o ffydd defnyddio adeiladau cymunedol. Felly, mae hwnna wedi bod
yn her i ni ffindo lle. Ni wedi bod yn ddigatre am ychydig o fisoedd. Felly, oedd Derwen gafon ni diwrnod o weddi, a ni wedi bod yn gweddio'r nosweithiau Sul i ryw ddrws i agor. Ni wedi bod yn nocion rai llefydd a ddim clywed nôl, ond yn newyddion dad i bod Dyw wedi bod yn ffyddlon i ni a wedi adeiladu ffydd ni, fi'n meddwl fel criw, fi'n siarad ar ran rai ohono ni, just i ddysgu i ddibynnu ar Dduw a gweithio ein cynlluniau ni. Mae gyda fe cynllun a nathon ni profi siom bod y caffi yn cau, ond dydd Sul yma, mae gyda ni lle newydd. Ni'n mynd i cwrdd yn Reach Centre sydd yng nghanol Grangetown. Mae yna lle tu fas i'r plant gael chwarae. Gobeithio hefyd tra bod y cwrdd yn mynd blaen. Ni'n diolch i Dduw am agor y drws yna a ni'n gallu ail ddechrau cwrdd yn y cnawd dydd Sul yma. Os ydych chi yn Grangetown, mae bwys Channel Fyw y Sports Centre, mae croeso chi ymuno â ni. Anhygoel. Yn dilyn ymlaen o hwnna, sut gallwn ni fod yn gweddio dros chi ac yn cefnogi chi dros yr wythnosau a'r misoedd nesaf? Fi'n mynd i fod yn cheeky hefyd. A os mae Dyw yn siarad â chi heno ac yn rhoi Grangetown, mae'n hefyd rhoi Cymru Cymraeg Caerdydd ar eich calon chi. Mae lot o bobl yn meddwl, mae loads o eglwysi yn Gaerdydd, oes. Mae loads o Gristnogion yn Gaerdydd. Mae loads o bobl yn Gaerdydd. A mae loads o Cymru Cymraeg yn byw yn Grangetown. Felly, os mae Dyw yn rhoi Cymru Cymraeg Grangetown ar eich calon chi, mae bysau angor Grangetown yn lyfo croesawu chi i fod yn rhan o'n cymdeithas ni. A falle os ydych chi'n Gristnogion mewn rhai eglwysi Saesneg Caerdydd, mae yna gartre yn angor Grangetown i chi hefyd. Ond o ran gweddi, ni'n dechrau cwrdd wythnos nesaf eto, wythnos yma, ar ôl cwpl wythnosau off, so gweddiwch dros hynny. A jyst gweddio bydd y gymdeithas yn adeiladu, y parhau adeiladu, y perthynas ni gyda'r gymuned yn parhau adeiladu. Ni hefyd yn dechrau wneud gwaith gyda dysgwyr Cymraeg yn Grangetown, os mae loads o bobl yn dysgu Cymraeg yn Grangetown. Lot o rieni, falle un yn siarad Cymraeg, un ddim, ond mae'r plant yn mynd i ysgol Gymraeg, so trio adeiladu pontydd gyda nhw. Hefyd, byswn ni'n lyfo gweld rhywun yn gweithio i angor o fewn y misoedd nesaf. Felly gweddiwch dros y cynllun yna a'r weledigaeth yna, a gweddiwch dros yr unigolyn yna. Bydd y person yna yn dechrau teimlo y galwad i ddod ato ni i rhyw fath o gydlynu y gwaith, adeiladu gwaith gyda'r ysgolion a plant a'r teuluoedd yr ardal. Mae'n wych. Rwch clap i nhw. Amazing. Rwch clap i nhw. Dos. Da gwrdd ti fenni. Peidwch yn mynd yn bell. Arhoswch yma. Ni eisiau gweddio dros chi fel teulu Llanw. So newch chi sefyll. Da ni'n sefyll gyda y teuluoedd yma, sefyll dros y gwaith yma, a newn ni weddio dros nhw gyda'n gilydd. Arglwydd Dduw, dyn ni'n diolch i ti am y ffaith bod ti ar waith yng Nghymru heddi. Dwi ti ddim yn Duw sydd just yn dead in a grave, ond ti ar waith yn newid bywydau pobl, yn galw pobl i dy wasanaethu di, yn llefydd ar draws Cymru. A dyn ni just eisiau cyflwyno nawr blaenau a Grangetown i ti, y Cymru Cymraeg Caerdydd, ac yn gofyn i ti symud mewn ffordd just out of this world ni ddim yn gallu dychmygu yn yr ardaloedd yna. Diolch am alw y dau gapel yma i dy wasanaethu di yma, a'r Jeffs hefyd a pobl arall sy'n gwasanaethu ti. Diolch am y ffordd ti wedi taro calonau nhw i weithio yn arglwydd. A dyn ni'n gofyn, neu di fod gyda nhw trwy desbryd glan di, dyn ni'n gofyn, neu di siarad â nhw, neu di just arwain nhw, helpu nhw just i wybod yn union beth wyt ti eisiau nhw wneud. Dyn ni ddim eisiau just cael syniadau da, ond dyn ni eisiau gwrando yn union ar beth wyt ti moyn iddyn nhw wneud. Dyn ni'n gweddio dros
dros Siôn a Meg yn ymwedig I ffeindio ti lan yn blaenau. Diolch am y ffordd ti wedi mynd o'i blaenau nhw. Ti wedi mynd yna yn barod. Y ti'n paratoi rhywle iddyn nhw byw arglwydd. A dyn ni, jyst yn gwthio I wneud I just helpu'r stwff yna gweithio mas yn gyflym so maen nhw'n gallu ffeindio ti sy'n addas iddyn nhw, sy'n mynd I helpu y weledigaeth yr eglwys yna a just helpu nhw just I wasanaethu ti yna. Dyn ni'n gwthio dros Lids yn dysgu Cymraeg, arglwydd diolch am ei chalon hi dros dysgu Cymraeg. Mae'n really, really anodd. A just I ddeall y diwylliant o pob peth arglwydd, ond dyn ni'n gwybod ti sy'n gallu gwneud yr amhosib. A dyn ni'n gofyn I ti rho'r gift o iaith iddi hi. Rho iaith Cymraeg I Lydia fel ti wedi wneud I bobl eraill a fel dyn ni'n gwybod ti'n gallu wneud iddi hi hefyd. Helpu hi gyda dysgu Cymraeg. Helpu hi setlo lan yn flaenau. Helpu hi I ffeindio ffrindiau ei hun. Heb Jos, ond ffrindiau a cymuned ei hun I wasanaethu ti I just adeiladau perthnasau gyda phobl lleol yna hefyd arglwydd. Nid I just fod gyda nhw, helpu nhw I just gweld ffrwyth yna. Diolch am y pobl ti wedi paratoi I ddod I nabod ti. A dyn ni'n gwthio, nid I just paratoi calonau pobl a just siarad â pobl. A just paratoi, chalonau pobl I gwrdd â ti, yr arglwydd sy'n byw. Yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n diolch arglwydd am ffydd yr unigolion, y cyplau teuluoedd yma sydd yn camu allan ac yn hawlio y tir. Ti wedi paratoi o'i blaenau nhw arglwydd. Dwi'n gofyn I ti llenwi nhw ar ysbryd glân a llenwi nhw gyda hyder newydd, rhoi doniaeth nhw arglwydd I wneud y gwaith yma. Ac arglwydd ni'n edrych ymlaen I glywed mewn dyddiau wythnosau am y pobl sydd wedi dod a cyfarfod ti Iesu trwy tystiolaeth Angor yn Grangetown a'r criw yn blaenau arglwydd. Ni'n wneud hyn a ni'n codi nhw fyny a ni'n gweddio arglwydd achos ni'n dyheu I weld pobl yn dod I nabod ti. Iesu y Meseia. Felly tyrd yn nerthol arglwydd llenwa nhw ag arwain nhw mewn i'r tir yna ti wedi paratoi o'i blaenau nhw. Clod I ti arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ydy hynna di ysbrydoli chi? Diolch Afon. Mae'n ysbrydoledig, na di? Sorry, mae'n NID just fel, wow. Mae diw ar waith. OK, gwaith I wneud. Meddiannu'r tir yna. OK, wel, os ydych chi yma heno a di bod yma ers 4 awr ar hugain, os ydych chi'n cofio bod Stuart di bod yn sôn wrthon ni am bod yn ddisgwylgar. A peth ydy, da ni'n gorfod bod yn ddisgwylgar heno am rhywbeth newydd. Ella bod chi yn ddisgwylgar am rhywbeth newydd. Ond mae'r arglwydd yr un fath. Mae o'n fyw. Felly does na ddim byd sy'n amhosib iddo. Dydy'r arglwydd ddim yn newid. Ond mae'n offrwm ni yn gorfod newid. Fydda ni ddim just dod a ryw offrwm nathon ni ddod â bore yma. Di'n gwneud synwyr? Fydda ni ddim dod ar un addoliad heno a gynnon ni neithiwr. Mae'r arglwydd wedi gwneud gymaint o bethau yn ystod y dydd. Mae gynnon ni gymaint fwy I roi clod iddo amdano. Felly dyn ni am ddod ag offrwm ffres. Oes? Cool. Fe am ni sefyll ar ein traed. Clod I ddew, a'i trwy'r ddeiar ei lef. Don't
di clod i dy enw mawr. Rwy ti yn ffyddlon. Rwy ti yn dda. Rwy ti'n garedig. Does na neb fel ti. Neb i'w cymharu, neb sy'n dod yn agos. A da ni yma i ddeud ein bod ni'n dygaru di arglwydd. Ond diolch, dy fod ti'n fyw, a mae hynna'n newid popeth. Os na ddim byd tu hwnt i ti, ddim byd yn amhosib. Ti just mor dda a hynna. Fe am ni just treulio rhyw eiliad fach yn dod â clod personol, unigol i'r arglwydd. Sy'n a lloer yn byd, a'r hael yn cuddio bryd, gwaredwr mawr y byd yn farw. Yn gelain ar y groes, fe wedodd ei mwyn, a phwys o lleu'r byd oedd ar.
Diolch Arglwydd Iesu, dy fod ti wedi gwneud ffordd i ni cael dod i fewn i berthynas efo'r tad. Diolch trwy dy waed, da ni'n cael dod yn agos iawn. Sna neb fel ti. Diolch am dy ras, diolch am dy fyddeiant Arglwydd. Ti wedi bod mor dda i ni. A dyna di'n cyffes ni, dy fod ti yn dda. Duw wneith byth yn gadael ni lawr. Diolch am dy ras. Mae wir yn anhygoel.
Da ni dy garu di arglwydd. Yn enw Iesu. Amen. Amen. Mae Hannah yn mynd i ddod i ddallen i ni o'r gair. Diolch. Gwych. Mae'r darlleniad heno yn dod o Luc 10 yn dechrau adnod 38. Erth i Iesu deithio yn ei flaen i Jerusalem gyda'i ddisgyblion, daeth i bentref lle roedd graig o'r enw Martha yn byw, a dyma hi'n rhoi croeso iddo yw'r cartref. Roedd gan Martha chwaer o'r enw Mair, ac eisteddodd hi o flaen yr arglwydd yn gwrando ar yr hyn roedd ein ei ddweud. Ond roedd yr holl baratoiadau roedd angen ei gwneud yn cymryd sylw Martha i gyd, a daeth at Iesu a gofyn iddo, Arglwydd, oed ti ddim yn poeni bod fy chwaer wedi gadael i mi wneud y gwaith i gyd? Dwed erthi am ddod i helpu. Martha anoel, medda'r arglwydd erthi. Roedd ti'n poeni ac yn cynhyrfu am y pethau yna i gyd, ond dim ond un peth sydd wir yn bwysig. Mae Mair wedi dewis y peth hwnnw, a fydd neb yn gallu ei gymryd oddi arno hi. Amen. Diolch yn fawr, Jonathan i fyny. A dyn ni jyst amwyddio dros y fe, cyn bod yn rhannu gyda ni. Fab. O arglwydd, dyn ni'n diolch i ti cymaint am y 2 diwrnod braf iawn dyn ni wedi cael gyda'n gilydd. Jyst i allu treulio amser yn cymdeithasu, yn dal fyny ar ôl 2 flynedd mor anodd. Ond diolch hefyd am y cyfle i allu clywed am sut ti wedi bod yn gweithio yn ein plith ni. Mae mor anhygoel i weld ti ar waith. A heno, dyn ni jyst eisiau cyflwyno'r amser yma i ti wrth ni troi at y air. Diolch am Jonathan a'r neges ti wedi rhoi a'i galan i rhannu gyda ni. Ni wedi jyst eneinio fe gyda dy ysbryd glân, jyst i siarad yn hyderus gyda ni heno. Gwyddio ni wedi agor ein calonau i dderbyn y neges, ond hefyd jyst i agor ein clistiau i clywed gen ti heno. Dyn ni'n gwyddio hyn yn dy enw sanctaidd di. Amen. Amen. So, sut mae'r new normal yn mynd? Wedi pobl yn cofio'r new normal blwyddyn a hanner yn ôl? Pob dydd mynd am wâc gyda'r boes. Bob dydd mynd mas i gweld y blossom. Oedd yn anhygoel. Oedd y new normal yn dod. Nath ni dechrau podcast, The New Normal. Sut oedd bywyd mynd i newid ar ôl Covid, ar ôl y pandemig. Os rhywun yn byw yn y new normal? Yr hen normal yw e gyd. Ni jyst wedi mynd straight nôl. Ar ôl popeth nath ni gweud blwyddyn diwetha, gyd y syniadau, cynlluniau, y bywyd newydd, straight back to normal. A mae bywyd normal yn Prydain yng Nghymru yn normal prysur iawn. Ni yw un o'r gwledydd mwyaf prysur yn Ewrop, i fod yn onest. Mae gweithwyr yn rhoi 9 awr y dydd yn gwaith. Mae hwnna mwy na eidalwyr. Os rhywun o'r eidal yma, maen nhw'n eitha lazy. Ni ddim yn cael 28 dyddiau o gwyliau. Mae 47 yn Ffrainc. Say no more. Dyna pam maen nhw'n cael gwyliau hyfryd. Ac yn Cymru, ni'n licio gweithio overtime, di-dal. A thrawon, chi'n gweithio trwy'r amser. Mae ffrindiau fi sy'n gweithio yn ysgolion, maen nhw'n gwneud popeth yn newydd, overnight, efe. Dyna beth, dyma'r plan newydd. Gyd yn neud e di-dal. A nawr, ers Covid, mae pethau da chi'n cael gweithio o gytre, chi'n cael flexible times, pethau oedd ddim ond yn gallu cael wneud yn y swyddfa, nawr chi'n cael wneud e gytre. A oedd hwnna'n wych ar y dechrau, ond nawr, no escape. No escape, mae'r cyfrifiadur fyna. Chi'n cael access i e-bost o gwaith yn canol y nos. A beth amdano chi sydd wedi ymddeol? Mae cwpl o chi, a mae rai yn mynd i ymddeol cyn bo hir. Beth mae bywyd fel i chi? Wel, cyfri moddion yn y bore. Chi'n cael y tabs bach na, gyd y moddion yn mynd mewn. Edrych ar ôl yr wyrion yn y prynhawn. Mae'r dydd yn eitha prysur. Mae rai yn gweithio fi, John, don't retire. Mae rai pobl mwy prysur. A wedyn mae social media. Mae'r ffôn smart yma.
Mae hwnna'n pobman. A nawr, hyd yn oed, os ni'n mynd mas am wac, mae'r buzz neu mae'r ping yn mynd off, a ni'n edrych ar y ffôn. A felly, ni'n byw mewn oes ble o'n i'n meddwl blwyddyn yn ôl bydd popeth yn newid, ond dyw popeth ddim yn newid. A felly mae yna adnod yn y Beibl sydd ddim yn gwneud synwyr i fi o gwbl. Dyma'r adnod, Marc, pennod 6, adnod 31. A dyma beth mae'r adnod yn gweud. Iesu Grist yn dweud, dewch chwi eich hunain o'r neilltu i le unig a gorffwyswch am dipyn. Mae hwnna'n swnio'n gret. Ond yn y new normal, y hen normal, fi ddim yn siŵr os fi wir yn profi hwnna. A felly heno, i ni fel pobl Cymru yn Llanw, o'n i'n gweddio amdano beth i siarad amdano, a nath ni penderfynu, mae rhaid i ni siarad am hwn. Mae problem mowr gyda ni bod mor prysur. Mae'r pandemig ddim wedi newid y ffordd i ni'n byw. Ac mae lot o ni fel Martha yn y darlleniad, mae llawer ohono ni anawyddus i wasanaethu Iesu. Ydych chi'n gweld hwnna amdano Martha? Oedd eisiau wasanaethu Iesu, a fi'n siŵr mae bron pob un o'n ni yma heno angen wasanaethu Iesu. Fi'n cofio, ges i adeg sabothol, ges i cwpl o misoedd off o'r eglwys o pregethu a arwen, a felly nes i penderfynu wneud holiadur o'r pobl yn yr eglwys. A un o'r cwestiynau oedd, ydych chi'n gwasanaethu, roi rhyw fath o volunteer time i'r eglwys? 86% oedd wedi gweud, ie. A wedyn, y cwestiwn ar ôl oedd, ydy hwnna'n helpu chi'n tyfu fel Cristion? Diddorol? 94% wedi cytuno. Hwna'n diddorol, dwe? Oedd 86% yn wneud rhywbeth ac oedd 94% o nhw yn gweud mae hwnna'n helpu fi yn y ffydd. Mae yna rhywbeth am gwasanaethu'r arglwydd yn yr eglwys, yn y cymuned, sydd yn helpu ni, a mae fod helpu ni. Oedd Iesu yn gweud oedd bwyd fe yn dod o wneud ewyllus Duw. Mae rhywbeth da amdano gweithio dros yr arglwydd. A mae hwnna'n wahanol mewn pob eglwys. Yn rai o ni sy'n mewn capeli eglwysu traddodiadol. Mae hwnna'n olygu pregethu falle, arwen, ymweld, gwaith plant. Falle mewn eglwysu mwy modern. Ers y pandemig, fi ddim wedi bod ar bwys band. O'n i'n eitha deff hyn, oedd e'n gret. O'n i'n wir yn mwynhau, fel, waw, fi'n cofio nawr beth mae hwn fel. So yn eglwysu mwy modern, mae band, PA, gwefan a pethau fel yna. Mae gyd o'n i'n trial efengylu, falle redig banc bwyd, cap. Mae llwyth o gwaith yn yr eglwys digon i bawb. Ond mae dau peth yn digwydd yn eglwys lleol sy'n achosi problem. Y beth gyntaf yw beth mae'r Americanwyr yn galw the Pareto Principle. Chi wedi dod ar draws hwn, y Pareto Principle. Mae 20% yn gwneud 80% y gwaith. Chi'n gweld hwnna yn eich eglwys? 20% yn gwneud 80% o'r gwaith. A falle hyn o chi yw'r 20% sy'n gwneud y gwaith. A wedyn yr ail peth sy'n digwydd yw dros amser mae blinder yn dod mewn. Mae blinder yn dod mewn. A felly ni'n caru'r syniad o gwasanaethu Iesu, ond gweithiau mae'r profiad yn hollol gwahanol. Yn profiad galed. Mae yna joc gan Milton Jones, sydd ddim yn gweithio yn Cymraeg, so mae rhaid i fi gweud yn Saesneg, ond mae Milton Jones yn gweud hyn, people think the church is like a giant helicopter. They're scared of getting too close or they'll get sucked into the rotors. A mae hwnna falle yn wir, mae rhaid i chi Cymraeg gweithio hwnna mas. Rotors, it has 2 meanings in English. Ond dyna fel ni'n timlo. Ond hefyd, fel Martha, mae llawer ohono ni yn poeni am gymaint sydd gennym ni i wneud. Ydych chi ar y foment yn gwasanaethu, falle yn yr eglwys, neu gwaith yn y tŷ, neu yn gwaith, neu yn y cymuned, chi'n wneud pethau, chi'n rhan o pethau, ac ar y foment chi'n poeni am popeth sy'n gael i wneud. Wrth i ni dechrau gwasanaethu, mae'r brwdfrydedd a gorffoledd yn wych. Ond mae hwnna'n gallu troi yn chwerw, yn stres. Mae peth da yn gallu dod yn peth afiach. A dyna rili beth ddigwyddodd i Martha. Dyna syniad wych. Iesu, dewch yn paned. Mae hwnna'n gret. Iesu, dewch i'r tŷ. A mae Iesu yn dod, a beth mae'n wneud? Mynd i'r gegin ac aros yn y gegin.
colli mas ar beth oedd yn digwydd. A wedyn mae Martha yn dod mas a gweud, Arglwydd, dwi ti ddim yn poeni, dwi ti ddim yn becso amdano beth i fi'n wneud. Falle chi fyna heno, gwasanaethu yn llefydd wahanol, a chi'n dechrau becso, Duw, wyt ti'n poeni am fy wynedogaeth i? Achos mae pobl ddim yn helpu fi. Duw, wyt ti'n poeni am fy mlant i? Achos mae'r gŵr ddim yn helpu fi. Duw, wyt ti'n poeni am beth sy'n pwysig i fi? Mae'n posib yn môr brysur bod ni'n meddwl bod Duw ddim yn poeni. Ydych chi'n teimlo fel na? Ond hefyd, fel Martha, ambell gwaith, dyn ni ddim yn gwerthfawrogi amser gyda'r arglwydd. Dyma'r problem yn y bôn gyda Martha. Oedd hi ddim yn gwerthfawrogi'r amser gyda'r arglwydd. A mae hwn yn anhygoel, ryfeddol. Mae Iesu wedi gweud wrth Iesu i rwybyddio Mair am eistedd wrth draed Iesu, am gwrando iddo fe. Chi beth wedi meddwl pa mor awkward a embarrassing bydd hwnna wrth i Martha dod mewn, fi'n credu cyn dod mewn, bydd wedi dropo cwpl o pots y pans ar y llawr. Chi'n clywed y stori, chi'n bod y pregethwr Americanaidd Tim Keller, mae fe'n gweud yn llyfr fe ar priodas, un diwrnod dath e gytre, oedd wraig Cathy Keller, jyst yn smasho llestri. Oedd e'n, ti'n moyn siarad? Ydw. Dyna ffordd. A fi'n teimlo falle oedd Martha ti'n bach fel yna wrth dod mewn. Ond yn y moment fan hyn, oedd Martha ddim yn gwerthfawrogi amser gyda'r Iesu. Oedd hi'n becso mwy am gwasanaethu'r arglwydd na gadael i'r arglwydd gwasanaethu hi. Dyna problem fi. Oedden ni'n problem i chi? Oedden ni'n becso mwy am gwasanaethu'r arglwydd na gael i gwasanaethu gan yr arglwydd. Fi'n credu mae pob un o'n ni'n gallu bod fel Martha. A felly, fi eisiau edrych arno hwn. Nawr, os ych chi'n dechrau'n teimlo o na, mae hwn yn mynd i wneud i fi'n teimlo aiog. Dwi ddim eisiau wneud i chi'n teimlo yn aiog, achos fi'n dwlu ar y darn fan hyn, a fi'n dwlu ar y ffordd mae Iesu yn ymateb i Martha. Mae pob un o'r yn cyfieithu fe'n wahanol, ond beth fi'n dwlu gweld yw y ffordd dwi ddim yn ymateb i stres Martha. Wrth i Martha dod mewn, don't you care? Rydych chi ddim yn becso amdano fi, dwi ddim yn gweud, pechadur bach, ewch nôl i'r gegin. Dwi ddim yn gweud, paidiwch a siarad i fi fel yna, cer nôl. Dwi ddim yn gweud, wel i ti'n Gristion ail level, second rate rubbish. Na, mae'n ymateb i Martha gyda cariad. Martha. Fi'n dwlu ar y ffordd mae'n defnyddio enw hi. Mae'n nabod hi. Martha. A wedyn mae'n dangos bod e'n deall calon Martha. Mae'n gweud, Martha, wyt ti'n pryderu ac yn trefyrthu am lawer o bethau. Ydw e'n nais pryd mae rhywun yn gwybod beth sy'n mynd mlaen. Pryd mae rhywun wedi cymryd yr amser i edrych arnoch chi, i gwrando i chi, i deall ble chi'n dod o. Dyma'r Iesu y Beibl. Dyma'n Iesu yn harglwydd ni. Mae'n gwybod sut ni'n teimlo. A dyma'r newyddion da i ni heddiw. Beth bynnag ni'n mynd trwyddo yn y new normal, mae Iesu yn gwybod. Mae Iesu yn deall. Mae rai o'n ni falle ar ochr hyn y pandemig nawr i ni wir wedi blino. A mae popeth nawr yn dod. Ni'n trial prosesu popeth sydd wedi digwydd. Mae rai o'r hen gwynedogion fel fi, ni wedi dysgu sut i defnyddio Zoom. Ni wedi dod yn YouTubers a dim yn influencers, ond ni wedi dysgu popeth. Ni wedi dod yn dab hands and risk assessments and health and safety. Gosh, y penderfyniadau. A nawr, trial gael pawb nôl at ei gilydd. So sut ni'n ymateb i'r taimad yma? Wel, fi eisiau edrych trwyddo'r darn gyda'n gilydd, 3 peth i gweld sydd fi'n credu yn helpu ni.
os ydyn ni'n blino, os ydyn ni'n timlo bod popeth yn jyst yn mynd dros ben llestri. So 3 peth i fi gweld yn y darn yn Luc penod 10 adnod 38 mlaen. Dyma'r peth gyntaf i ni gweld yn y darn. Gwnaeth Martha peth da. Mae rhaid i ni dechrau fel yna. Mae rhaid i ni gweld nath Martha beth da. Mae rhaid i ni bod yn garcus. Dydy Luc ddim yn gweud bod Martha yn arswydus. Hi nath roi y gwahoddiad i Iesu i dod mewn i'r tŷ. Mae rhaid i ni go 10 out of 10. Hi oedd yr un wedi gweud, Iesu, dewch i mewn. A dydy Iesu yn y darma ddim yn gweud bod activism, gweithio'n galed yn wael. Yn y gyd-destun, os chi'n edrych ar y Beibl, os chi ar y ffôn, sgrowlo nôl, beth sy'n just cynne, dameg y Samariad Trigarog. Wel, os mae unrhyw beth yn activism, dyna'r dameg fyna. Mae'r cyd-testun yn holl pwysig. Ond dyma'r pwynt, blaenoriaeth a pwysigrwydd amser gyda Duw mwyn byw i Duw. Dyna beth yw'r blaenoriaeth. Hynny yw, y trefen cywir yn y bywyd Cristnogol yw Iesu cyntaf. Chi'n gweld edrychwch nôl i Luc 9. Mae'n diddorol fel mae popeth yn gweithio fan hyn. Mae hwn wedi cael ei editio at gilydd i dangos i ni pethau. So nôl yn Luc 9, ni'n cael y gwedd newidiad, holl pwysig, gwrando. Gwrandewch ar y Iesu. A wedyn yn Luc 9, mae'n anfon nhw mas, canhadon i rhannu'r efengil. Ond wedyn, wrth anfon nhw mas, yn Luc 10, maen nhw'n dod nôl a maen gweud, slow down, ymddiriedwch yn yr efengil, bod eich enwau chi yn y nefodd. Cofiwch nawr, wrth chi mynd, cofiwch, mae popeth yn dibynnu arno fi ar efengil. A wedyn, yn Luc 10 a 11, mae'n sôn am eisterth wrth trad yr Iesu, a wedyn yn penod 11, mae'n dysgu ni sut i gweddio. Chi'n gweld mae'r pethau yn dod at ei gilydd yn y darn yma. Chi'n gweld y problem gyda ni fel Cristnogion yw, ni'n mynd a wneud, ond dydyn ni ddim yn eistedd a gwrando. Felly y canlyniad ydy dryswch, pryderu a trefyrthu. Ydych chi fel, mynd off, gwasanaethu'r arglwydd, ond anghofio i gadael amser i'r arglwydd gwasanaethu chi. So peth gyntaf, cofiwch, naeth Martha peth da. Ond yr ail peth i gweld yw, naeth Mair rhywbeth gwell. Naeth Mair rhywbeth gwell. Nawr dyma y peth i deall yn y testun yma. Mae Mair eisiau gwario amser gyda Iesu. A mae un o pregethwyr ffefryn fi, Alistair Begg. Mae Alistair Begg yn gweud, bod Iesu yn gweud hwn, I want to talk to you about the quality of your relationship with me rather than the quantity of your work for me. Mae hwnna'n diddorol, dwi. Pryd ni'n gofyn i rywun sut ych chi, neu sut mae'r eglwys yn mynd, beth ni'n edrych arno? Quantity, faint i ni'n neud. Un o'r pethau mae Cristnogion wastad hoffi dweud, a fi'n hoffi dweud fi mor brysur, fi wedi blino. Pam? Badge of honour. Badge of honour. Dyna fel mae pobl yn barnu ni. Faint o cyfarfodydd ydych chi'n neud? Faint o pethau newydd ydych chi wedi wneud? Faint o oriau ydych chi'n gweithio? Mae'n holl pwysig. Os ydych chi byth mynd i rhyw fath o cyfarfod gwynedogion, dyna beth maen nhw gyd yn wneud, straight away. A fi'n siŵr bod e'r un peth gyda thrawon, pobl yn gweithio mewn businesses wahanol, ni jyst yn gweud, dyma beth fi'n wneud. Badge of honour. Ond mae Iesu'n gweud fan hyn, na, fi eisiau chi eistedd wrth yn draed. A mae hwn yn peth hollol radical. Dyma Iesu fel rabai yn dod ac yn dysgu, a dyma Mair yn dod yn eistedd. Gael gwahoddiad. Mae hwn yn peth enfawr. Mae hwn yn hollol countercultural, beth mae Iesu yn dweud. A mae Martha wedi colli fe gyd. Mae Martha yn meddwl dys ddi jyst aros yn y gegin. Ond mae Iesu yn gweud, dewch nôl mas. A chi'n gweld, fi'n credu, pryd i fi'n darllen hwn ac edrych wrth darllen eistedd wrth trad yr Iesu, y cwestiwn yw, beth mae hwnna fel heddi? Achos dydy'r Iesu ddim yma yn y cnawd. Nes i mwynhau hwnna am, ble hwn? Anyway, am y bai.
Grangetown, cwrdd yn y cnawd. Nes i rili mwynhau y brawddeg na. I'll make a note of that. Ond dydy Iesu ddim fan hyn yn y cnawd heddi. A felly, gweithio, ni'n gallu edrych ar y Beibl yn meddwl, wel, os oedd Iesu yn y cnawd yma, wel, wrth gwrs bydd rhaid i ni fynd a eistedd wrth ei trad. O, bydd hwnna'n hyfryd. Fel bod ni mewn lle wath na'r disgyblion. Nawr, dyma cwestiwn. Ydyn ni mewn lle gwath na'r disgyblion? Ydyn ni mewn lle gwath achos mae Iesu yn y cnawd wedi mynd i'r nefoedd a nawr well ni aros tan i fe dod nôl neu ni marw yn mynd i'r nefoedd a wedyn gawn ni gweld yr Iesu eto. Wel na. I ni'n Cristnogion Pentecost. I ni'n Cristnogion oes yr ysbryd glân. Chi'n gweld pryd oedd Iesu fan hyn, oedd yn y cnawd, ond oedd Iesu fanna, wel oedd ddim yng Nghymru, sori, dath ddim draw fan hyn, oedd yn Israel. Dim lot o pobl oedd wedi gael gweld yr Iesu, ond nawr mae Iesu yn ei ysbryd, yr ysbryd glân, yn byw yn pob Gristion. Mae Iesu gyda ni yn yr ysbryd ble bynnag i ni mynd. So i fi'n credu, i ni mewn lle well na'r disgyblion. Dyna beth yw bwriad fi, achos mae Iesu wastad gyda ni yn yr ysbryd. A felly mae yna pob dydd, pob awr, os y'n ni angen, mae yna opsiwn o eistedd wrth trad yr arglwydd. Chi'n gweld, oedd rai chi'n meddwl, fi'n gwybod ble mae'n mynd nawr, amser tawel, the quiet time. We know where he's going. Ond y peth yw, mae'r quiet time, mae'r amser tawel, mae'n cael bad rep. Ni'n meddwl amdano fe fel rhyw fath o marathon, rhyw fath o activity arall. Oedden ni wedi gwneud yr amser tawel, oedden ni wedi mynd trwyddo'r Beibl blwyddyn hyn, oedden ni wedi mynd trwyddo Leviticus neu na, a ni'n cael rhyw fath o tick box. Ond anghofio bod darllen y Beibl, hynny yw darllen y Beibl a gweddio. So dim, yn y meddwl i, doedd ddim yn gwahanu'r ddau. Ffordd gorau o gweddio yw gweddio'r Beibl. Os chi'n stryglo, a chi eisiau gwybod fel i gweddio, a sut i gweddio, darllenwch salm, edrych ar y geirau, am yr adnodau. Nid jyst yn gweddio'r Beibl yn rhot, ond gadael i geirau'r Beibl dod mewn i'ch bywyd, i'ch colon, i'r meddwl. A chi'n ffindo bod chi'n gallu gweddio'r Beibl, ond hefyd darllen y Beibl wrth gweddio. Beth jyst darllen y Beibl mwyn dysgu pethau, ond darllen y Beibl gyda'r awdur. Mae hwnna'n gret. Chi beth wedi darllen llyfr gyda'r awdur? So, pryd o'n i'n ifanc, o'n i'n casau darllen. Really casau darllen. Nawr, fi ar Goodreads a fi un o'r marathon Goodreaders. Top 10 in Wales. Well, top 12. Fi'n dwlu ar darllen. Ond yn ifanc, o'n i'n casau darllen. O'n i'n ffili darllen llyfrau o gwbl. A wedyn, nath yn wynidog, Kevin Adams, dyna rhywun diddorol chi, nath e sgwennu llyfr ar y diwygiad. A fi'n cofio darllen y llyfr ac oedd Kev yn yr office drws nesaf i fi. Ac wrth darllen y llyfr, oedd dau peth yn digwydd. Yn gynta, o'n i'n clywed llais Kev wrth darllen. Fe oedd wedi sgwennu fe. Ac achos o'n i'n nabod o'n i'n clywed llais e. Ond mwy na ni, o'n i'n gallu mynd mewn i'r swyddfa fe yn gweud, Kev, what did you mean by that? Beth mae hwnna amdano? Ac oedd Kev yn gallu egluro fe. Nath hwnna newid y ffordd o'n i'n darllen. Beth amdano gyda'r Beibl? Wrth i ni darllen y Beibl, bod ni'n clywed llais yr ysbryd glân. Ac wrth i ni'n darllen y Beibl, mae'r ysbryd glân yn gweud, mae hwnna amdano ti. Mae rhaid i ti gweld hwnna. Un o'r geiriau ffefryn fi yn salmau yw Selah. Chi'n gweld hwnna, mae rai Beiblau yn gael e mas, dim eisiau gael Selah. Ond gweithio chi'n darllen y Beibl, ond gweud Selah, ti'n meddwl, wel, beth mae hwnna'n meddwl? Selah. A dyna beth mae Selah yn meddwl, beth mae hwnna'n meddwl. Hynny yw, stop. Meddylwch am hwnna. Selah. A mae'n dda i ni dod a gweld bod fel Cristnogion Pentecost, fel Cristnogion gyda'r ysbryd glân, mae gyda ni y Beibl sydd wedi cael ei sgwennu gan yr ysbryd glân, ond hefyd mae'r ysbryd glân gyda ni wrth ni darllen wrth ni canu fe, wrth ni eistedd dan pregethu y gair, wrth ni cofio'r geirau. Chi beth wedi cael hwnna?
adnodau yn dod i'r meddwl just ar y pryd iawn, neu ffrind yn rhoi adnod i chi just ar amser iawn. Chi'n gweld, nath mai rhywbeth gwell eistedd wrth traed yr Iesu, a heddi ni'n gael wneud hwnna trwy gwaith yr Ysbryd Glân. A falle ni'n colli mas a'r par mor uwch naturiol yw hwnna. Mae'n ffenomenol. Ac wrth i ni'n neud hwnna, beth sy'n digwydd wrth i ni'n dod a darllen y Beibl a clywed llais yr Ysbryd Glân, mae'n rhoi persbectif i ni. Dyna beth ni'n neud. Chi'n gweld, wrth i ni bod yn brysur, wrth i ni gwasanaethu'r arglwydd, ni'n dechrau mynd i tunnel vision. Fi just yn gweld beth sy'n eisiau wneud. Ond unwaith i ni dod a eistedd wrth trad yr arglwydd, mae'n rhoi persbectif mawr i ni. Mae'n dda gweithio just i stopo. Y 2 wythnos yn ôl, oedd e'n dillun, a o'n i'n dechrau wythnos o efangeli, a passion for life. Eglwysi dros Prydain yn neud e. O'n i'n rili wir yn edrych mlaen. Yr wythnos o efangeli gynta o'n i wedi wneud yn y fenni ers i fi bod yna. Oedd pobl wedi dod o Ewrop, oedd ni wedi hairo mas y tafarn lleol. Ar ôl Covid, dyma'r peth gynta o'n i wedi wneud, ac o'n i reit yn canol e. Fi oedd, i bod yn onest, os o'n i'n mynd i bod yna, oedd e'n mynd i ffili, achos, fi'n amazing. So, o'n i wir yn edrych mlaen i bod reit yn canol y mission yma. Wedyn ar y bore dy llun, oedd pawb yn dod, es i lawr i'r swyddfa, a ni'n meddwl, o'n i eisiau mynd i ymweld â rhywun yn y prynawn, oedd gyda cancer, a wedyn o'n i'n meddwl, well i fi gael lateral flow test, mynd i fi ymweld â hi, jyst i wneud popeth yn iawn. Wneud y lateral flow test, dod i fer y desg, cario man yn paratoi, edrych mlaen. Wedyn nes i edrych ar y lateral flow test. Covid. Drat yw Covid. A dyna fi, nes i cymryd 2 test arall, just i double-checo, a PCR, o'n i fel, this has got to be wrong. Ond ar diwrnod gynta'r mission, es i'r gwely. Gutted. Ac yn gwybod beth, fi'n credu, oedd yr wythnos yn well achos o'n i ddim na. O'n i'n gobeithio i bod yn onest, sneb mawn eglwys ni, okay? So fi'n gallu bod yn onest, edit this bit out, okay? O'n i'n gobeithio ddim mynd i ffili. O'n i'n gobeithio nhw'n mynd i gweud, oh, John, we couldn't do it without you. Oh, John, it was a disaster. Dyna beth o'n i'n gweithio. Ti'n gwybod beth o'n nhw'n wneud? Anfon llun fi pob dydd. Co, John, beth sy'n digwydd, mae'n amazing, mae Dyw yn gweithio. Ie, fi'n gwybod bod Dyw yn gweithio. Dylse fi bod fyna. A chi'n gweld gweithio, os ni ddim yn stopo, ni'n anghofio bod Dyw sy'n gwneud y gwaith, a mae'n gallu gwneud e hebddo ni. Yn y diwedd, ni'n dechrau credu yn own hype. Ni'n dechrau meddwl, os dwi ddim yn gwneud e, bod Dyw ffili wneud e. Mae hwnna'n, dwi ddim yn wir. A felly, mae rhaid i ni fel Mair dysgu wneud y peth gwell, dod a eistedd wrth trad yr Iesu. Felly, dyma'r cwestiwn, ydw e? Pwy ydych chi? Martha neu Mair? Nawr te. Dwi'n meddwl bod y cwestiwn yna'n anghywir. Dydy'r darn ddim yn gofyn y cwestiwn ydych chi'n Martha neu Mair. Fi'n credu mae hwnna'n anghywir. Fi'n credu, actually, dylsen ni bod yn Martha a Mair. Dylsen ni bod y ddwy. Fi'n credu dylsen ni bod fel Martha yn gweithio, dyna cyd-testun, dameg y Samariad, mynd mas a efangeli, ond hefyd dylsen ni bod fel Mair yn eistedd. Dylsen ni bod fel y ddwy. Paidwch bod yn harsh ar Martha. Nath Martha peth da, ond nath Mair peth gwell. Dylsen ni wneud y ddwy. So, dyma'r cwestiwn, beth mae'r darn amdano? Dwi ddim wir amdano Martha, dwi ddim wir amdano Mair. Actually, fi'n credu bod ni'n darllen y darn yma, ac ni'n colli golwg, ni ddim yn gweld pwy yw'r gwir arwr y stori. Chi'n gweld pwy yw'r person mwyaf pwysig yn y stafell? Martha? Mair? Iesu? Cofiwch nawr, chi'n ysgol Sul, yr ateb yw Iesu. Iesu yw'r person mwyaf pwysig. A felly, trydydd yn olaf, Iesu yw'r gwir arwr y stori. Fe yw yr orau, fe ei hun. Ydych chi beth wedi meddwl amdano hyn? Mae Iesu yn ystafell. Dyw mewn cnawd
wedi dod yn un o'n nhw. Duw yn siarad. Yr un y gair oedd wedi creu y byd wrth siarad, y nefoedd a pob peth yn siarad. Y Duw oedd y mas fyna yn dod yn agos. Dyma'r Duw goruwch yn ymestyn mas i'r creiad pobl fel ni. Dyma'r wyrth bod Iesu yna. Dim bod Mair wedi eistedd. Y wyrth yw bod Iesu wedi gofyn iddi eistedd. Bod Iesu yn siarad. Dydy Luc fan hyn ddim yn gweud paidiwch bod fel Martha a jyst byddwch fel Mair. Na, mae'r ysbryd glân yn dweud trwyddo Luc, dewch i'r Iesu, grandewch arno fe. Chi'n gweld fe yw'r un sydd yn gwasanaethu ni. Mae John Hindley wedi sgwennu llyfr o enw Serving Without Sinking. Llyfr da, John Hindley, Serving Without Sinking. Fi ystod yn meddwl dylse'r teitl bod Sinking Without Serving. Well, fi roi hwnna i'r aelodau. If you don't serve, you'll sink. Ond mae fe'n gweud Serving Without Sinking. A mae John Hindley yn gweud hwn. Trwy'r llyfr, mae rhaid i ni dysgu bod Iesu yn gwasanaethu ni cyn bod ni'n gwasanaethu'r arglwydd. Dyna'r ffordd i Iesu gynta. Chi'n gweld yr efengil gras gynta, bod Iesu wedi byw y bywyd perffaith, mae fe wedi wneud popeth drosom ni. Bod Iesu wedi marw ar y groes i talu am baia ni i gyd. Felly sdim rhaid i ni wneud lan am unrhyw beth wael ni wedi wneud o blaen. Mae Iesu wedi wneud e gyd, mae wedi marw a mae wedi atgyfodi a gweud all paid, paid in full. Mae wedi cael ei gwneud. Mae nawr yn y nefoedd yn paratoi lle i ni. Mae gyd o gras. A nath Iesu nid jyst gwasanaethu ni 2000 o blynyddoedd yn ôl, mae Iesu angen gwasanaethu ni pob dydd. Trwy'r gwaith yr ysbryd glân, mae Iesu eisiau dod pob dydd a roi gras yn ni. Fel Sian yn gweud yn yr ddoli, ni'n dod â rhywbeth ffres i ddoli. Pam? Achos mae Duw yn rhoi pethau ffres i ni pob dydd. Pob diwrnod. Problem fi? Fi'n licio cadw pethau mewn Tupperware boxes. Dyma beth nath yr arglwydd 3 mlynedd yn ôl. Agor y lid y Tupperware, Duw mor dda. Fi'n cofio hwnna. Sdim Tupperware boxes yn y bywyd Cristnogol. Mae eisiau pethau ffres. Dyna beth sy'n angen. Fi'n cofio un cenhadedd yn dod nôl a gweud yn y gwlad ble oedd nhw, o'n nhw'n sôn am fresh milk. Achos oedd y llath yn gael i dod a oedd ddim yn off mewn dydd, oedd dim fridges neu dim byd fel yna, ond nhw'n gofyn ein gilydd yn Cristnogion, any fresh milk today? Any fresh milk today? Hynny yw gras newydd o'r gair, wrth byw gyda Iesu. Mae'n rhaid i ni dysgu i wneud hwnna. Ffrindiau, dyma'r new normal fi'n credu dylsyn ni gael. Mae bywyd yn bonkers. Mae bywyd yn bonkers. Allen ni trial slow o lawr, a pob tro ni'n meddwl mae rhyw fath o season newydd yn dod, a byddai'n sorto fe mas pryd ni. Mae'r season y byth mynd i dod. Mae bywyd jyst yn bonkers. Ond, mae'r efengil yn dod i ni yn y bywyd bonkers. Mae Iesu eisiau ni cymryd amser pob dydd i dod mas o popeth a gweld, ti'n beth, nid fi sydd yn control. Dim fi sy'n neud hwn. Mae rhaid i fi dod iste wrth trad yr arglwydd, grando ar llaisau, profi grasau. A mae hwnna'n rhoi nerth i ni mynd mlaen. A gweithio ar ôl hwnna, ni'n gweld beth dylsyn ni ddim wneud. Beth dylsyn ni gweud na i. Gweithio, dwi ni ddim yn gweud na, achos ni'n trial profi yn hunan. Ond unwaith ni'n gweld Iesu, a gwybod gras ni'n gallu gweud na. Ni'n gallu dilyn fe. Nath Ann Griffiths pigo lan ar hyn yn un o emynau hi, a ni'n mynd i canu ar emyn nawr, fi'n credu bydd y band yn dod lan. A nath Ann Griffiths dod i fe fel hyn. O na chawn i draelio nyddiau yn fywyd o darchafiau waed, llechu'n dawel dan ei gysgod, byw a marw wrth ei draed. Dyna peth da i ni wneud yn y new normal. Dyna beth yw'r new normal. Byw a marw wrth ei draed. Nawn ni gwyddio. Arglwydd i'r rai heno sydd yn rhy brysur. Arglwydd i'r rai heno sydd yn pryderu. Arglwydd i'r rai heno sy'n teimlo'n stressed.
O arglwydd, rowch gras. Arglwydd, i'r rai o ni sydd wedi anghofio newyddion da ar Efengil. I'r rai o ni sydd wedi anghofio bod Iesu eisiau gwasanaethu ni. I'r rai o ni sydd wedi anghofio bod yr ysbryd glân yn byw ynddo ni. O arglwydd, helpa ni clywed yr Iesu heno yn galw ni wrth enw. Martha, Martha. Jonathan, Jonathan. Yn galw mewn cariad, gofyn ni dod ac eistedd wrth a'i draed. O arglwydd, helpa ni bod yn pobl sydd yn byw a marw wrth a'i draed. Amen. Can i jyst rhoi geiriau'r ail bennill yna i fyny eto, jyst cael eiliad i fyfyrio. O na chawn ni dreulio nyddiau'n fywyd o ddyrchafu ei waed, llechu'n dawel dan ei gysgod. Psalm 91 yn dydy yn sôn am cysgodi o dan a denydd yr angylion, diolch Rhiannon. Llechu'n dawel dan ei gysgod, cysgod yr arglwydd. Byw a marw wrth ei draed, caru'r groes a phara i'w chodi, a mae croes fy mrio Duw. Ymddifyru yn ei berson a'i addoli beth yn ddiw. Dwi'n mynd i chwarae'r alaw trwodd, jyst yn ddistaw bach i chi cael jyst myfyrio, wedyn na ni sefyll a chanu'r geiriau hyfryd yna. Dymuniad bod ni'n cael jyst cysgodi o dan dad, yndi.
eistedd yn dy bresenoldeb. Cael amser i jyst syllu ar dy wyneb. Hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon. Ar hyd fy oes fe fi os dy mor dda. A phob un anadl sydd gennyf fe gana fi am ddaioni fy nyw. Fydd garaf Ion, dydd Rhigaredd byth yn methu, trwy nyddiau oll, rwy'n ddiogel y dy law. O'r eiliad pan rwy'n deffro, nes i'n rhoi fy mhen i lawr, fe gana fi am ddaioni. Hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon. Ar hyd fy oes fe fi os dy mor dda. A phob un anadl sydd gennyf fe gana fi am ddaioni fy nyw. Caraf dy lais, caraf dy lais. Wedi farwain drwy y fflamau a'r dywyll nos, rwy'n te nesaf ata fi. Wedi thnabod i fel tad, a thnabod i fel ffrind, rwy'n wedi yn ddaioni fy nyw. Hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon. Hyd fy oes fe fi os dy mor dda. A phob un anadl sydd gennyf fe gana fi am ddaioni fy nyw. Mae ddaioni yn redeg nawr, yn redeg ar fy ôl. Mae ddaioni yn redeg nawr, yn redeg ar fy ôl. Roes fy mlwydd lawr, roedd fy ildio nawr, rwy'n rhoi pob beth i ti. Mae ddaioni yn redeg nawr, yn redeg ar fy ôl. Mae ddaioni yn redeg nawr, yn redeg ar fy ôl. Mae ddaioni yn redeg nawr, yn redeg ar fy ôl. Roes fy mlwydd lawr, roedd yn ildio nawr, rwy'n rhoi pob beth i ti. Mae ddaioni yn redeg nawr, yn redeg ar fy ôl. Ar hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon. Ar hyd fy oes fe fi os dy mor dda. A phob un anadl sydd gennyf fe gana fi am ddaioni fy nyw. Unwaith eto, ar hyd fy oes. Ar hyd fy oes ti sydd yn ffyddlon. Ar hyd fy oes fe fi os mor dda. A phob un anadl sydd gennyf fe gana fi am ddaioni fy nyw. Fe gana fi am ddaioni
fyny. Fe gana fi am ddaion i fyny. Mor fawr yw ein Duw. Mor fawr yw ein Duw. Cenwch fi mor fawr yw ein Duw. Fy welwn ni mor fawr. Mor fawr yw ein Duw. Mor fawr. Mor fawr yw ein Duw. Cenwch fi mor fawr yw ein Duw. Fy welwn ni mor fawr. Mor fawr yw ein Duw. Mor fawr. Mor fawr yw mor fawr, mor bwerus, holl a lluog, da, ffyddlon, caredig, di-derfyn. Arglwydd, da ni wrth yn bodd cael jyst syllu ar dy wyneb di. Diolch bod ti yma yn yr ystafell yma. Ti yma am fraint. Diolch bod ti ar waith. Yn Blaenau, yn Grangetown, yn Aber, ym mhob twll a chornel o'r byd. Da ni am orffen gyda'r gweddi hon. Diolch i ti. Diolch i ti yr holl a
hyfryd wawr arlyd, goleued ddeiar, arglwydd goleued Cymru, dyna'n gweddi ni, dyna sydd ar ein colonnau ni. Bod ti wedi'n ymffrogi ni dros y 4 awr ar 20 yma, i fod yn effeithiol, i fod yn ffrwythlon arglwydd, ac arglwydd dyn ni'n just dwy'n ni gof y tre, lle dyn ni'n byw, lle dyn ni'n gwasanaethu, lle wyt ti yn gwasanaethu ni. Ac yn gweddio arglwydd. Neu di anadlu dysfryd glân dros ein gwlad, dros ein cenedl. Da ni'n gofyn am iachawdwriaeth. Ond da ni'n diolch i ti, dy fod ti wedi siarad. Da ni wedi bod yn disgwyl gar a ti heb di'n siomi ni. Ti byth yn ein siomi ni arglwydd. Da ni'n datgan eto mai ti yw'r person pwysicaf oll yn yr ystafell hon. A da ni'n dygaru ti. Yn enw Iesu. Amen. Am noson, am ddiwrnod a hanner, dyn ni cael hefo'n gilydd, Lewis. Fi ddim yn gwybod am